Speaker ding kihi jeh chun Bible chang khat chang ni sermon ana nei u hitin. Bible chu imu uva ahile, Genesis bung 1 chang 1 na pat chang 5 chan. Tuchung kakikhopna sung uva worship service a chun sermon ahin, kadei lheh jingin, ngai kasa lheh jingin, hiti jeh a chu ken jong avel a kahin sim, kahin seidoh nom ahin, hin sim inge kating. Genesis bung 1 chang 1. Semtil in, Pathen in van le leiset ahin sem tai. Hiche chang 1 na chun Pathen hi natong mi ahi. Mu umlou ahi. Abana ahin leiset chu alim le agong bei ahi nalaijin, twipi thutah in akikhang in achunga thimpi ana jing e. Hiche a chun Pathen lhagao twi chunga ana lam lenglen ahi. Chang 3. Chuin Pathen in kho hung vah hen atile kho avah tai. Chang 4. Pathen in khovah chu aven ahile apha lheh jingin, hijeh chun Pathen in khovah le muthim ahin sep khen tai. Chang 5. Chua chun Pathen in khovah sun asah in, muthim chu jan asah tan ahi. Chuti chun nilhah khat ahung umdoh in, jingkah khat jong ahung umdoh in, ahile nikho khat ahitai, ati thei, isimnau changa dingin Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin. Hiche laiya hin iga ladoh nom u chu kasei tan, bung 1 na a chun Pathen in semtil in van le leiset ahin sem tai. Pathen chu natong mi ahi. Natoh chu asetna ahipoi. Abana chu ihin simsuh kit na le, Pathen in khovah chu aven ahile apha lheh jinge. Apha lheh jinge. Anoi lang chu ivet vet na ahile mihem athilsem ho jouse chu asem jou phat le aphai, aphai ti chu asei sei jing ahi. Hijeh chun Pathen chu natong mi ahin, anatohna chu atoh jou phat le Pathen in avel vet in ahoi e, aphai ti chu Pathen in anatohna chu asei phatna, chuta jongle apha chu asei ahi. Abana chu ivet soh kit na ahile, khovah le muthim ahin sep khen jou a chun, sun le jan ahin sah jou a chun, avet na ahile, chua chun jingkah khat le nilhah khat ahung umdoh in, hichea chun nikho khat aumdoh e kiti ahi. Achuti ahile chun, Pathen in muthim le khovah ahin sep khen a, ahin sep lo chu, sun le jan ahin sep lona chu, ipi hung potdoh em tile, nikho khat hung potdoh e. Hijeh chun Pathen in natong mi ahin, anatohna chu ahoi, avel vet in ahoi e, aphai atin, anatoh athilbol ho chu ga neidoh in, ahiloule apanna khat um dingin, laiya chun muthim, ahiloule khovah ati uva chu achaina chu nikhat sohdohna in ahung pangin ahi. Hijeh chun tuni phat na hin nang le kei jong natoh hi ase ahipoi. Ahivanga chu Pathen in anatoh chu aphai atin ahi. Tuni phat na nang natoh chu ase ahipoi kiti vanga, nanatoh chu navel vet na aphai nati ham, ahiloule min aphai ati nam, ahiloule min aphapoi ati ham, hiche pa chu ivet ding ahi. Aphai akiti ahile chun Pathen natoh chu nangin jong natoh ahi. Ahivang chu aphapoi ati ahile chun Pathen in laiya anatoh athilbol chu aphapoi atipoi. Achuti ahile Pathen natoh toh nang natoh chu kibang lou ahi. Abana chun, hiche natoh thu iga sei le chun, ipi ham thil tamtah kan be thei um ahin, ha sei pou hitin, kasei banga chun, mo um hi chonset ahi, Bible a jong akimu in, adeh dia proverb ma chu iga vet na le, vohmi thase chen lang sihmi ti chu, natong nom lou ho chu sihmi neocha khat toh chu ati kah ahi. Ga kivet in ati ahi na. Hitia chu natong nom lou chu Pathen in jong adei lou ahi. Insunga jong kidei lou, kivet nom lou ahi. Ahinla natong ahi vanga chu, gucha ho khu kichol dih lou ahi. Gucha ho khu kichol dih lou, ahivang chu natong hi tho, ahivanga chu koiman aphai ati dih lou ahi. Hiche chu, hiche kah chu ikilhe khen ding u. Inatohna chung uva chu aphai, mi in seiphat thei a inei, ahiloule mi in pachat thei a aneina pa, hiche pa chu Pathen in jong, ama in jong anatoh ahi jeh chun, chong chu eihon jong itoh ding uva lom ahi. Abana, tuni phat na hin, natoh ding chu, nathilbol, natoh chu, Pathen in anatoh chu, khovah le muthim ahin sep khen a, ahin sem khen chu, nikho khat sohdoh ahi. Nikho khat asohdoh got kihou la phat kihetna apang ahi. Achutile tuni phat na nangin natoh chu, ipi a pang ding ham. Ipi a napansah ding ham. Ahiloule, ajeh nei hinam, nanatoh chu. Ti pa hi ivel vet ding uvin Pakai min in ikitem uvin. Tuni phat na nang jong natoh mun. Ahiloule namopohna, Sunday school oja ho chu atam be poi. Sunday school oja ho iham tia kihouna um jongle chu kisei tai tin. Alhangpi a eiho dinga iga sei nom u chu tuni phat na. Pathen in, New Year lah a chun kasei tan, ipi dinga tu phat tah hi, vannoiya khopi mun nom tahtah sum le pai, nina mun tamtah um a, mi melhoi tahtah, pina nu le pa um a, jeep le car a lhaina mi tamtah um a, ipi atile nang tu phat tu khang a hi, hiche lai Songdo kho sunga hi, cheng ding le, peng ding le, khosa dinga, ahilou le, bi in si deh duh a, ahilou le, cycle jong tol jou lou, na mun a chu um dinga Pathen in nadeisah ham? Pathen in ajeh um a, Pathen in adeisah ahi, kana tin. Ihet nalai diu ham, ihet lou diu ham vang chu kahe tapoi. Pathen in chulai a athilsem jong chu sun le jan aga ti meimei vang chu tua nikho khat hetdohna thei a pang ahin. Hibanga chu Pathen in tu phat na nang hilai mun a na umsah jong chu Pathen in manna nom khat nanei ahi. Pathen in khovah le muthim jong chu manna nom anei jeh a chu ana sem a ana sei khat ahi. Hijeh chun tuni phat na nang jong Pathen in manna nom khat nanei ahi. Hiche na manna nom pa chu banga chu na um lou ahile, Pathen in nasem lona chu nanga dinga um lou, panna bei ahi. Kasei banga chun Pathen in manna nom khat nei a nasem ahi jeh chun houbung sung jemhoi ding, houbung sung khantousah ding, houbung sunga lhasam ho hatsah ding, ahilou le houbung sunga halna polut ding, aphachom polut ding, khantouna polut dinga chu Pathen in Songdo khosung le houbung sunga nachensah ahi. Ahinla nang chu chu nadon lou ahile ajou a kahin seiyin. Tuni phat na hin houin hung kai hih jongle chun Pathen lhasam lou ding ahi. Jingkah head deacon pa neo khat hin seiyin, kei jong nira kaseiyin. Tuni phat na soma khat pe hih jongle chun houbung lhasam dih lou ding, Pathen vaicha dih lou ding ahi. Pathen lhasam dih lou ding ahi. Collection pe hih jongle chun Pathen lhasam dih lou ding ahi. Thakon a kon hih jongle chun Pathen lhasam dih lou ding ahi. Ahivanga alhasam ding chu ipi ham? Pathen in nang chu hiche tobanga chu kimangcha dinga nasem a, hiche tobanga chu panla dinga nakoi ahin. Ahivanga chu Pathen in nasem lona pen chu nakihet lou ahile nanga dinga gon chu ipi ham? Damun chun nanga dinga gon ahi. Ahile thi masanga jong, idam lai sung jing uva jong, mi lah a hung kiloikhom nom lou khu, koi ham asei pha ding? He kati, chulai a pa khu, hiche nupi khu kaden pachat um tama. Khanglai te tha kon jongle kon lou, houbung tha kon jongle kon lou. Houin jong kai nom lou. Ahilou le lengkhom jong che nom lou, kikhom jong kikhom nom lou. As pachat um tame, koi ham asei ding, um lou ding ahi. Hiche chu eiho chu Pathen in isem lona u toh kitoh talou ahi. Hijeh chun tuni phat na nu le pa te kitepna nom u chu, houbung a jong kei kache lou ahile, kei kaman ding ahi. Pathen thu kisei jong kei kangai lou ahile, kei kaman ding ahi, ti pa joh ahi. Ikilah lut thei phat uleh, ima jouse hung nom ding ahi. Kaseina banga chun, khosung khat semdohna dinga chun, haosate bou ingansei uva le, haosate bou chun ajo lou diu ahi. Haosate amaho chu amopohna diu um ding ahi. Milham ho chu imopohna diu um ding ahi. Hiche chu khochen dol a kaga sei thu ahin, houbung a chun ga ve leu hen. Houbung a hin, houbung lamkai ho bou kingansei henlang hile. Hiche houbung lamkai ho, deacon board mi sagi hin, executive mi 18. Hiche mi 18 ho chun, houbung amaho bou chu mi 18 bou chu kingansei le. Tutua hi, houbung member hi 217 ham jan ham khat ahi. Chapang ho puma member hi. Hiche lai chu mi 18 bou chu kingansei henlang hile. Mi 17, 18 bou chun ipi abol doh dem? Chusanga chun, eiho chu iche uva, iga pan soh kei uva le chun, tua toilet sah ding kiti ahi. Toilet sah ding chu, ibol uva chu iga pan soh kei uva le chun, ijo diu ahi. Matah a. Ahivanga chu, houbung lamkai ho, houbung kibol hen iti uva le chun, houbung lamkai ho chun, lha ni beh atoh diu ahi, lha thum beh. Ahivanga chu eiho lha khat na ibom uva ahile chun, lha khat na ijo diu ahi. Hiche pa chu Pathen in eisem lona u, chutah jongle khosung houbung khat domkhom ding, ahilou le semkhom dinga Pathen in eideisahna pau ahi. Hijeh chun, mi khat mi ni a ding bou ngansei pou hitin kasei banga chun, tuni phat na houin nahung kai lou hi, houbung lamkai ho jong mang lou diu, Pathen jong lunghang lou ding, ahilou, Pathen jong iti ham kamang e ati lou ding ahi. Ajeh chu Pathen in eiho jouse chonse, Eden hon a ichonset nau, ngaidam ichan theina ding uva chu, abol thei sun, angailutna chungnung pen, Jesu Christa, chapa changkhat Jesu Christa eipeh uva, hichea chu eilhatdoh u ahitai. Ama eipeh u ahitan, hichea ikilah le ikilah lou chu, eiho thu ahin. Nang hung kilah teitei in, ahilou le nang nakilah lou mana chu Pathen chu lhasam dih lou ding ahi. Nakilah ahile nang avangpha ding nahi. Nang navangphat na le Pathen jong kipah ding ahi, Pathen jong vangpha ding ahi. Hijeh a chu, nang navangphat na ding a chun, kiloikhomna panla khom u hitin, kei kavangphat na ding a chun, panlang kating. Hiti chun, hitia chu pan ibon uva, eima ding bou ihin kigel phat na le chun, ijakai hung nom ding ahin, eiho society ikhantou thei lou nau chu, ama a ding, ama a ding, iti jeh tahtah uva ikhantou thei lou ahin, kasei tan, tua houbung lamkai ho jong, houbung ho na, houbung ho kilamkaina ve tau, houbung ho kibolna ve tau. Iti ho chu, houbung ho chu koi ho hitam. Hijeh a chun, houbung ho lah a chu nang jong, kei jong kajao ahi jeh a chu, lamkai ho a ding bou ahipoi. Hijeh chun, chua chu pan ilah soh kei uva le chun, houbung chu khangtou ding ahi. Hiti ding a chu, Pathen in tu phat na hi, nang mihem a nahung pensah a, songdoh khosung a nachensah ahi. Hijeh a chu, nachenna khosung le houbung sung chu, nangailut lou a, semhoi ding, khantousah ding, nanop lou ahile, nangma chang ding bou nakigel ahile, hiche chu mi toh kitoh louna jong hi ding, Pathen lungdei jong hilou ding ahi. Hijeh chun ngailut umtah houbung mite ho, laiya Pakai Pathen in athilsem ho jouse abanban ahin sem a, aphatave, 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 ahin ti soh kei banga tuni phat na, nangin jong, nanatoh nathilbol, napanlahna ho hi, velvet u hitin, ken jong velvet ing kati, apha e, kalung alhai e, iti theina ding uva chun, iham ti as ti chu, boina inei khah uva le chu thah vet kit u hitin, apha ahoi pa dinga chu Pathen in eideisah u hijeh chun, inatoh ithilbol ho chu, thilpha ibol apha e, apha e ihin ti pen ho chu, phat khat teng le chu chun, ga ahin nei ding ahi. Ga ahin nei phat le chun, ikhosung u, ihoubung sung u, tahsa le lhagao a hung khangtou intin, miten, o, hiche houbung, hiche khosung, ahin ti teng le chun, Pathen jong ichung uva ahung lunglhai intin, Pathen in isem lona pau chu, hiche lai a chu hung kiphongdoh ding, hung kilangdoh ding. Ileiset hinkho abei ni teng le, Pakai anga kipaman isan thei ding u ahi. Hijeh chun, Pathen in eisem lona u, phat eipeh lona pau hi, hetchen u hitin, gel phau hitin, ti chu, tuni phat na kitepna nom hitin, avel in hin sei inge kating, Pathen hi natong mi ahi jeh chun, nang jong Pathen in natong dinga nadeisah ahi. Abang khat chu, tucha chempong mana, honlei kibol ding. Ahilou le abang khat chu Pathen chihna themna apeh a pen janga, natong ding. Ahilou le ipi ham natoh jat chom chom um ahin, ahivang in natoh jouse u chu Pathen mitmu a aphai, ahoi e, atina ding pa joh chu ikhol diu ahi. Abana i natohna pa chu aga nei khat ding, ajeh nei khat na itoh ding u. Chuchu Pathen deisah ahi. Pathen in anatoh athilbol jouse jong chu leiset ahin sem jong chu tuni phat na leiset um hih henlang hile hoilai a i um diu vem? I um thei lou ding ahi. Lenna jong leiset tong khat la alen vang a chu leiset um lou le akingahna ding um chom chom lou ding ahi. Vacha jong chuti ahi. Anche lou hi jong chuti ahi. Hijeh chun leiset hi iga te le chun leiset iti vang a chu, a leiset chu Pathen in ana sem ta hih henlang hile imacha um lou ding tina ahi. Hitia chu Pathen in amasapen leiset ahin sem a. Aban le isei bang uva chun vah ho. Tuni phat na hin sun hi um hih henlang hile imut mut jing diu, ithi gam mai thei u ahi na. Ahilou le, jan chu um ta hih henlang hile, na itoh toh jing diu. Adih dia, laiya, nulhei niam ho, ahilou le, koi koi ham nupi ho hi, canteen vang po po jing diu, thi gam mai thei u ta chu na. Jan um lou hile. Jan um jeh a chu, ju nu mu henlang sum le pai tamtah muna dim jong, jan ahitai, kichol phat ahitai tia, hung jiuva, hung kichol jiuva. Ahilou le, natong ho jong. Hitia chu kichol jeh a, jingkah hung hi phat le, jan i kicholna uva chu, ithao hung kidudoh kit jeh a. Athah beh a kal kisong kit ji ahi. Pathen thilsem ho jouse chu iga vana ajeh nei a asem soh kei ahi. Athilsem chu anatohna atoh a asem ahi jeh chun, tuni phat na, thupi pen a isei nom u chu, eihon jong i natoh ho hi ajeh khat nei in tong ute ti chu, Pakai mina kitepna nom u hintin, achaina pen dinga avel a kasei nom chu, houbung sung